Bonjour à tous et bienvenue pour ce nouvel épisode spécial voiture. J'espère que vous allez tous bien et que vous êtes motivés pour la nouvelle semaine. Aujourd'hui, on va parler d'où on habite et voir du vocabulaire autour de pays et villes. Je vous souhaite une bonne écoute. Ce qu'on voit aujourd'hui est exprimé où on habite actuellement. Comment dire d'où on vient, donc les origines, viendra dans une vidéo prochaine. Commençons par le verbe wunnen, habiter, qui est un verbe régulier. Ech wunnen, du wunns, hien, hatt wunnt, mir wunnen, dir wunnt, si wunnen. Ech wunnen, du wunns, hien, hatt wunnt, mir wunnen, dir wunnt, si wunnen. Pour exprimer qu'on habite dans un certain pays, on utilise an plus pays. Ech wunnen an Amerika, ech wunnen a China, ech wunnen a Frankräich, etc. Pour parler de la ville où vous habitez, vous utilisez zu. Ech wunnen zu New York, ech wunnen zu Peking, ech wunnen zu Paräis, etc. Donc, Ech wunnen an Amerika, zu New York. Ech wunnen a China, zu Peking. Ech wunnen a Frankräich, zu Paräis. Ech wunnen an Däitschland, zu Berlin. Oppassen, Attention! Quand on parle du Luxembourg, on utilise zu pour le pays et pour la ville. Ech wunnen zu Lëtzebuerg, zu Lëtzebuerg. Voici d'autres pays qui ne suivent pas exactement la règle an plus pays. D'Belsch, Ech wunnen an der Belsch. Ukrain, Ech wunnen an der Ukrain. Senegal, Ech wunnen am ou an dem Senegal. Kongo, Ech wunnen am ou an dem Kongo. Iran, Ech wunnen am ou an dem Iran. Un autre verbe qu'on peut utiliser dans ce contexte est le verbe liewen, qui veut dire vivre. Ech liewen, du liefs, hien, hatt lieft, mir liewen, dir lieft, si liewen. Ech liewen, du liefs, hien, hatt lieft, mir liewen, dir lieft, si liewen. Ech liewen an England, zu London. Ech liewen a Brasilien, zu Rio. Ech liewen a Russland, zu Moskau. La question à poser si vous voulez savoir où une personne habite est Wou wunns du? Où habites-tu? pour les cas informels et Wou wunnt Dir? Où habitez-vous? pour les cas formels. Moien Jenny, wou wunns du? Salut Kim, ech wunnen an der Belsch zu Bréissel. An du? Wou wunns du? Ech wunnen zu Lëtzebuerg zu Miersch. Bonjour Madame Ferreira, wou wunnt Dir? Moien, ech wunnen am Moment a Frankräich zu Villerue. Villmools Merci. A wou wunnt Är Mamm? Meng Mamm wunnt zu Lëtzebuerg, zu Péiteng. Au Luxembourg, pour exprimer qu'on habite dans la ville de Luxembourg, généralement on dit Ech wunnen an der Stad. D'Stad veut littéralement dire la ville, mais on dirait plutôt Ech wunnen zu Lëtzebuerg an der Stad que Ech wunnen zu Lëtzebuerg zu Lëtzebuerg. Vous n'allez que très rarement entendre quelqu'un dire autre chose que d'Stad. Passons à un peu de vocabulaire. Länner, Pays, Ägypten, Ech wunnen an Ägypten. Amerika, Ech wunnen an Amerika. Australien, Ech wunnen an Australien. Albanien, Ech wunnen an Albanien. D'Belsch, Ech wunnen an der Belsch. Brasilien, Ech wunnen a Brasilien. China, Ech wunnen a China. Däitschland, Ech wunnen an Däitschland. Dänemark, Ech wunnen an Dänemark. England, Ech wunnen an England. Frankräich, Ech wunnen a Frankräich. Finnland, Ech wunnen a Finnland. Griicheland, Ech wunnen a Griicheland. Holland, Ech wunnen an Holland. Italien, Ech wunnen an Italien. Indien, Ech wunnen an Indien. Den Iran, Ech wunnen am Iran. Kroatien, Ech wunnen a Kroatien. Lëtzebuerg, Ech wunnen zu Lëtzebuerg. Norwegen, Ech wunnen an Norwegen. Polen, Ech wunnen a Polen. Portugal, Ech wunnen a Portugal. Russland, Ech wunnen a Russland. Schweden, Ech wunnen a Schweden. De Senegal, Ech wunnen am Senegal. Spuenien, Ech wunnen a Spuenien. Thailand, Ech wunnen an Thailand. Tunesien, Ech wunnen an Tunesien. Tierkei, Ech wunnen an der Tierkei. D'Ukrain, Ech wunnen an der Ukrain. Stied, Ville, Amsterdam, Ech wunnen zu Amsterdam. Athen, Ech wunnen zu Athen. Bangkok, Ech wunnen zu Bangkok. Berlin, Ech wunnen zu Berlin. Bréissel, Ech wunnen zu Bréissel. Diddenuewen, Thionville, Ech wunnen zu Diddenuewen. Helsinki, Ech wunnen zu Helsinki. Istanbul, Ech wunnen zu Istanbul. Kiew, Ech wunnen zu Kiew. Kopenhagen, Ech wunnen zu Kopenhagen. Léck, Liège, Ech wunnen zu Léck. Lëtzebuerg, d'Stad, Ech wunnen zu Lëtzebuerg. Ech wunnen an der Stad. Lissabon, Ech wunnen zu Lissabon. London, Ech wunnen zu London. Madrid, Ech wunnen zu Madrid. Metz, Ech wunnen zu Metz. Moskau, Ech wunnen zu Moskau. Nanzeg, Nancy, Ech wunnen zu Nanzeg. New York, Ech wunnen zu New York. Oslo. Ech wunnen zu Oslo. Paräis, Ech wunnen zu Paräis. Peking, Ech wunnen zu Peking. Roum, Ech wunnen zu Roum. Saarbrécken, Sarrebruck, Ech wunnen zu Saarbrécken. Stockholm, Ech wunnen zu Stockholm. Tréier, Trèves, Ech wunnen zu Tréier. Tokio, Ech wunnen zu Tokio. Venedeg, Venise, Ech wunnen zu Venedeg. Warschau, Ech wunnen zu Warschau. Wien, Vienne, Ech wunnen zu Wien.